Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartoqarpunga. Atuagassiaq kalaalermi kingullermi saqqummersumi ilanngutassiisimasoq. Tassalu maani Sisimiuni ilisimalluagarput Aqqa Peter Lyberth aammalu Pania Maria Olsen. Pulaartoraakka. Tassa peqqutaavoq Aqqap aanaartornermi kingorna ullorsiutitut ilusilinnik allagaqarsimanera taakkulu allakkiai pillugit qanoq pinngoriartorsimanersut oqaloqatigiissutigilaassavagut aammalu taamatut nalaataqarsimanera qanoq kinguneqarsimanersoq. Isiginnaarluarisi. Siullermik Aqqa. Sooruna ullorsiusiortariaqarsimasutit? Pissutaanerpaajugunarpoq Pania nukarleq taamanikkut Rigshospitalimut uninngasunga suliaritikkiartorlunga anaanamiut sianersimanera. Aperaluunnilu ataataga uumavaa. Taanna oqaaseq pikkunarpallaaqimmat taama eqqarsarsimavunga arlaatigut iliuuseqarniarlunga. Taavalu tassa ergoterapeutinngorama Sofia Miinaptaartumik aamma illip. Qujanartumik ABAP-aramik atorteriarmanga taamaalillunga tassa allallunga aallartissimavunga. Isumaqanngikkaluarpunga taamaarussuaq allassimassallunga. Kisianni tassa taamaappoq. Atuarlugu attortinnartorujussuuvoq, aamma aqqusaakkatit piffissap siullermi pisut eqqarsaatigalugit. Siullermik Pania apereqqaalaarlara, taamatut Aqqap nalaataqarnerata nalaani uani aamma allaatigisimavaa. Illit ilissi qanoq misigisimavisi? Soorunami aallaqqaammut taamatut niaqorlorujussuarluni peqqaalermat imatorsuaq eqqarsaatigisimanngilaq ila susoqalernersoq. Taava tassani aatsaat napparsimmaveqarfimmi paasigatsigu nuuliartariaqalersoq. Taava imatut eqqarsaatigisimanngilaq tassami. Qanoq ajoqutaatigisinnaasimanera. Isumaqarsimavugut aallarmat utissasut tassa taannaalluni suli. Taamaammat aatsaat Danmarkimeereermat, Nuummeereermat aatsaat maanga timmisartuarfimmi tikimmat aatsaat takuneratigut tassami. Tupannarsimavoq allarujorujussuanngorsimasoq. Tassa Aqqa soorlu nammineq illit allaatigisanni malunnarpoq assut aqqusaakkatit pikkunarsimasut oqaasinngortillugit imaluunniit naqitanngortissinnaagakkit qanoq taamatut iliorsinnaavit? Tassa taamatut eqqarsaatigivara imatut qamanermiuinnarnagit ilaatigut anninnissaa ilaa pisuut eqqarsaatigiuartarsimavara qanortuuna ilillugu tassalu. Imatut aamma isaasalerlu eqqissisiallattorujussuuvoq soorlu allaanngippoq sunarujussuaq maannakkut annillugu qamanngaanniit ilunninngaanniit ilaa. Kisianni tassa, kisianni qujanartumik aamma oqiliallappugut aammalu paasillugu allatara inuit nuannarigaat, nuannarigaat. Uani allaatigisanni soorlu aamma oqareersoq, imaluunniit oqareertutit aamma ataataga uumavaa. Taanna apeqqut imaaliinnarlugu apeqqutigalugu imminut isumalerujorujussuuvoq. Tassa taanna pikkunarpoq meerannguami kimilluunniit apeqqutigissallugu atunngisaannarnissaa kissaatigineraluaqisoq ilaa. Kisianni tassa taanna sakkortusimavoq taamatut paninnguamik nukarliup apeqqutaa. Pikkunarpoq aamma taanna oqaaseq. Nalusimavarsi qanoq, ingammik soorlu illit nammineq oqartutit Pania, nalusimavarsi qanoq kingunertutigissanersoq. Qanormi massakkut taamatut piffissap taassuma iluani piffissaq siulleq eqqartulaariartigu, qanoruna pisoqartoq? Ulloq taanna sulereerluni aasussaagamitigu ernera taamanikkut mikisunnguuvoq. Taava pulaartussaaratta sianerfigivaanga naamik niaqorlunnermut aqqusaarsinnaanngilassi. Qaa pulaaqquarpatsigu aaniartigu sunaaffami aana ulorianarnerpaarpaami ilaa, sunaaffa upperiaannaalluni aana. Tassa biiliulluta aavaatigut niaqqunik tigullugu sunaaffa niaqorluni qiulluni. Taava eqqarsaatiginngilarput taanna tassa kingunerani nakorsiarputit ajoquteqanngilatinngooq ilaa ullut. Tassa taamanikkut aqaguani nakorsiarpunga. Ajoraama sussaannginnama. Kisianni oqarfineqarpunga malunnartoqanngitsoq. Nakorsap Taamatut paasiniaanermini malittariassanik soorunami atorlugit misissorpaanga. Kisianni tassali malugisaqanngilaq nakorsaq. Kisiannili uanga sussaananga ilaa. Taamaakkaluartoq angerlartiinnarpanga tamanikkut tassa. Taavalu angerlarpunga aamma. Taava pingasunnguaq sisamanngooq tallimanngornerlu Sisimiut Tusaataani sulivunga taamanikkut. Sussaananga. Suu. Tassa taanna pikkunartoq assut. Taamaammat Nuummut pigavit tupigusuttorujussuupput ilaa nakorsat sulisimallutit uffagu aana. Tassa. En, to, tre-riaannaasoq. Taanna assut pikkunarivara ilaatigut aamma una aamma Nuummukarpunga kisimiillunga taamanikkut tassa maanngaanniit. Nuummut nassiuppaannga kisimiillunga ilaqanngilanga imatut peqqissaasumilluunniit ataatsimilluunniit tassa. Nuummukarama taamanikkut scannertikkama paasineqarpoq tassa niaqqunni udbussningimik taasaqartartut qaarsimasoq. Tassa kronitunnguit angitigisoq. Kisianni taassuma kingorna Danmarkimi paasivaat sunaaffa anginerusimasoq taanna qaarsimasoq. Kisianni tupigeqaara uummagama tupigusuttaqaagut tikillugu uumanera taama tupinnaqaaq. Taamanikkullu tassa anaanama malittussaamik. Taava ataatsimoorrassimavugut taakani illuanni nammineq uanga ineqarlunga. Tassami pissanganarnermut qanoq imaattorneqarnissaa. Taavalu taanna anaanarput aallartussaasoq ullaakkut sianertut sunaaffa tassagu ammukaatilerat suliaritilersoq ulorianarnermut. Taava assut tupalluta anaanalu aatsaat aallalerluni. Soorunami Danmarkimut apuuppoq suliaritereersimasoq. Sorpassuit atortut slangit. Tassungaaniillu. Pikkunaqaaq soorlu. Uagut naalaarujoorpugut tassa qatanngutikkut apaarakka ilagakka. Taava anaanaga tassani sianerpoq suliaritereermat illuatungaanut killaarsimasoq. Taamanikkut taavalu assorsuaq isigisarpiarsinnaavoq. Eqqarsaraluarpungaluunniit uffa toquinnarsimaguma taama inuuneq taamaattoq atorneqarsinnaanngilaq naamerluinnaq. Illuatungaanut killaarsimavoq taamanikkut. Susinnaanngitsutut misigalunga taamanikkut assut inuuneq nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit naamerluinnaqqinneq. Taamaattoq inuillu siumut saakkiartuaarpunga sukkaakkaluartumik kisianni tassa eqqissiviillunga taamatut ullut taakkua siumut saakkiartornera atorpara. Kisianni oqannarlanga nuannersoqanngilaq ataasinnguamilluunniit taamatut nalaataqarneq. Taamanikkullu nukara. Qassinik ukioqarpa? 13, tassa 13 missaani ukioqarluni tassa taamanikkut nukarlinnguaq taanna ilaa. Assut sakkortulluni inuillu paasiniaasut siaarnguttaartut. Taamani tassa Kalaallit Nunaannut angerlarpunga, angerlarama Saanamukarpunga, siviiliarnanga kisianni Saanamut. Taamani nukarlinnguaq takugakku, Saanami pikkunarnerpaaq arpaatut oqaatigeriarpara. Aamma uani allatani aamma eqqaavara taanna. Taamatut nalaataqarnerpa nalaani nalulluinnarsimavat aamma uani allakkanni malunnarpoq. Nalulluinnarsimavat qanoq sumut qanoq inuunera, qanoq ingerlava aamma soorlu ilaqutaasuulluni, qanigisaasuulluni. Nuummi piguutit. Taanna. Nuummi genoptræningerpunga taamanikkut. Imaattoq. Eqaarsaartinneqartarlungalu pigaminga taamanikkut tassa illuatungaa nukillaaqqagami taamanikkut tassa ilaa eqaarsaartinneqartarama Nuummi. Taavalu periarami poorskip sioqqullugu taamanikkut qamaniarpara nukillaaqqagami taava poorskip qaangereernerani illuatungaa nukkikkami aanasinnaanngorlunilu. Taamanikkut. Nuanninartorujussuuvoq taamaattoqarneq siuallatsiliarnera taamatut assut nuanneraa ila taamanikkut. Kisianni soorunami ilisimalluinnaqqinnaarlugu nappaatiga alingunngilluasarlugu ila. Taamanikkut. Taava tassa taamanikkut taakku ullut nukittorsarfikka Saanami atorpakka. Taavalu angerlartussanngorlunga taassuma kingorna Sisimiunut. Ima angerlarsilerama taamanikkut Sisimiunut ila. Sunaaffa taamaattussaanngivillugu pissutigalugu naaqarfigaluarama arnaata Sisimiuni ikiornissaqanngilatit pitsaanerusumik Nuumminngaanniit ila. Taamaammat uani Luakkumi taamanikkut annertunerusumik tassa Sisimiuliarusunnermi aamma ila. Meerannguakka aamma takorusunnermi ila. Taamanikkut siusinerusarmat tassa Nuummi tassa trænerniarat angerlarsiinnarluni tassa angerlartiinnartaqarpaa taamanikkut uffa Iluamik ila ikiorniaraanni. Taanna aamma peqqissimissutigilaartarunarpaa kisiannimi. Peqqissimigaluarpunga kingorna kisianni tassa ajortorujussuugami ila. Meeraqarpunga asasanni takorusutanniillu. Qujanartumik taanna Sofia. Qujanartumik tassa taanna ergoterapeutinngooq Sofia ilisarisimalerpara taamanikkut tassa. Taassuma suliarilerpaanga. Qujanartumik. Qiimmassarlungalu assut qujanartumik taassuma arnannguup taanna arnannguaq assorsuaq ullumikkut nersualaartarpara taamatut massakkut ullumikkut taamatut killinnera taanna pisuusutut uanga oqaatigisarpara. Assorsuaq qiimmassartaraminga ornittarpaanga angerlarsimaffitsinnut ilaanni samaniittunga. Anisarpoq angussuanngortillunga taamatut ila. Nuannerluinnaqqinnaartumik assut qiimmassaasimavoq uannut. Ila iluatsissaqqaarput tiaqqa. Assersuut ingerlavutit. Akornutissaasorisaatit illikariarlugit aqqutissat ingerlaarfiit ingerlaffigisassavatit oqarfiginikuugaanga ila. Tassa taamaaliortarpunga. Qaratsami inissaqartinngitai illikariarlugit ingerlaqqittarpunga. Taanna assut ilikkaraanni nuannerpaammat. Taamanikkut tikimmat assut allaarujorujussuugami. Soorlu angerlarsimaffimmi pivoq. Taava quiartorpoq kuutsinnissaa qulliit. Kaffisorniaruni matunissaa. Iseruni aaqqataarluni aaqqatsinni peernagilluunniit ilaanni sofamerusaarsinnaavoq. Nasaa asuli taava taamanikkut ila sungiusamannginnikkumi uanga taamaattoq. Allaat siullermik illartarlunga. Ila quiagalugu. Allaannginnami piaarisoq. Ila uffa piaarinngikasattoq. Tassani inuuneq allaarujussuaq atulerparput ilaqutariit ilutsinni taamanikkut soorlumi allaanngilaq aana aqapitaqanga peqqikkallarami ilaquttanilu iggallugit isumagilluartigaa ila. Taava angerlarpoq aana inuk susinnaanngitsoq utaqqiinnartunngorsimasutut ittoq ila. Tamakkuupput assinginnitsutigut meeqqatsinnut aamma ippigileqarsimassut assorujussuaq taama immaqa oqarnissaanngorsaaq. Siullerpaatut aamma pisiniarfiliaqateeqqaalerakkit taamani. Tassa ingerlalluta. Tassa aqqutissaniluunniit imaattorparnut tassa sinaatiortorluni orluvoq. Ulikattaasalluni. Soorlu taamatut ila. Eqqumiitsorujussuuvoq aallaqqaammut. Tassa taanna sioqqullugu taamatut taamatut nalaataqarneq sioqqullugu inuunerit ulapaalaartuartuuvutit, nipilersortarputit, Sisimiut tusaagaatigut tusartarpatsigit, qiimasuuvutit. Tassa ajornerpaaq taanna, ajornerpaaq tassa uanga. Uanga inuugama sulinermi nuannarisalik ila. Taavali massakkut ullormit ullormut ila susinnaajunnaartoq inuk. Taanna uanga aallaqqaammut akuerinaatissimaqaara. Kisianni tassa naggataatigut oqarsimavunga akuerisariaqarpara. Akuerinngikukku inuttut ingerlariaqqissinnaannginnama. Taamaammat akuerisimavara taamatut inuulernera allatulernartumik. Massakkullu ingerlaqqillunga. Taava tassa una allattoq ulapputigisimavara taamanikkut aallarteqqaarama soorunami sunaallassallugu sianiginngilluinnarpara kisiannili qamani oqarlunga, qamuuna oqarlunga qanoq iliuuseqartariaqarpunga. Taamaalillunga ullorsiutinnguaq taanna aallartissimavara. Allallu aallartikkakku ingerlalerpunga taannaqami aamma tassa eqqaasat assigiinngitsut niaqqunik piortorlugit periaramik. Taamaalillunga ingerlarusaarpunga. Qiartaqaqaq taanna una allatara immaqa una pissutaasimagunarami uanga nammineq misigigakku ila. Misigisimanagu allassimagaluarukku immaqa allaassagaluarpoq. Kisiannili uanga unalu takusakka misigisakka nammineq allappakka. Taamaammat immaqa taanna pissutaalluni qullit imaannaq kuuttarsimapput. Tassa una imminut aamma taamatut nukittorsaatigalutit allannerit atorniarsimavat? Taamatut soorlu, taamatut soorlu immaqa oqaatigaanni ajunngilaq suu. Tassa imaappoq oqarniannginnama piumassuseqarama ila taama, taanna oqaasii uanga piumassuseqaraanni ila suna tamarmi ajornanngitsumik oqaatigineqartaraluarpara taanna atorusunngisaannarpara. Innarluuteqalernermi kingorna oqartarpunga sapinngikkukku ajussanngilaq ila. Saperukkuli ajorpoq. Kisianni qujanartumik naammassisimavara qujanavissumik. Ilungersoqalunga qamuuna timerapirusuttaraluaqaaq kisianni tassa qanoq qasujaasarnera pissutigalugu unittarpunga taavalu qasugaangama tassa uleqqareerlunga immaqa aqaguaniluunniit taava eqqaasaqarsimariarama allallattaaginnartarlugu taava ilanngutillattaarlugu taamaalillugu naammassiartuaarsimallugu. Taava naammassigakku aamma saqqummersiniarsimagaluarpat? Tassa oqassaanga uanga atuakkiornerup silarsuaa uanga sianiisaqarfiginngilluinnaqqinnarakku naamerluinnaqqinnaaq. Nipilersornerup silarsuaa sianiisaqarfigara kisiannili atuakkiornerup silarsuaa naamerluinnaq. Taamaattoq internetti atorlugu ujarlilerpunga saqqummiisartut nunatsinni. Apersuillunga kikkut taamaattuuppat, kikkut taamaattuuppat. Taavalu oqaloqatiginnippunga marlunnik, kisianni ajoraluartumik oqaloqatigisakka taakkua saqqummiisartut allanik suliassaqarpallaarneq pissutigalugu naaggaarsimavaannga. Taamaammat periarfissamik allamik ujartuilersimavunga, taamaallu eqqaaleriallarpara Hans Anton Lynge. Taanna meeqqat atuarfianni atuarallaratta ilinniartitsisuillatsiarnikuugakku nalunngilara imatut ilisarisimavinngikkaluarlugu taamaakkaluartorli aasiit. Mailimi allaffigaara aperalugu. Qujanartumik Hans Anton Lynge kalaalerminngaanniit, kalaalermik aaqqissuisup akuerisimavaanga taamatut ilanngussinnaagaanni. Tassa taanna aamma iluatsippoq qujanartumik, tassa aallartippoq. Siullimmikkoortoq siulliuna, kisianni immikkoortoq aappaa aamma ajunngilaq, anngitsorujussuussaaq. Tassa taanna tulliani saqqummertussaavoq immikkoortoq tullia. Tassa immikkoortulersuisimavutit. Immikkoortoq qassiuppat? Uanga kalaalermik saqqummertussani naluara Hansip qanoq aaqqissimaleraa. Kisianni tassa A4 arkit 31-upput. Kalaalermik atuartartut qilanaarutissaqassapput. Tassa qilanaarinnassapput. Taamatut nalaataqarnermi suunuku soorlu aamma ilaqutaasutut, siullermik ilaqutaasutut taamatut nalaataqartunut qanoq pissuseqarnissarput eqqumaffiginiagassaava? Eqqumaffiginiagassaq ila, unagunarpoq ila tikimmat taava inuit qujaniartorpassuit qujanaqaaq taava taanna ajunngingaarami, tassa sulileqqeriaannaavoq ila. Kisianni aqqusinermi aap naapillugu isikkuatsigu tassa ajoqutaarpasikkunnaarsimavoq ila. Aaqqippoq. Kisianni angerlarsimaffimmi illup iluani najortiulluni. Allaasorujussuuvoq ila inuuneq. Allaasorujussuuvoq tassani. Taavalu immaqa amigaataaneruppat immaqa ila uku arlaannik tapersersornerunissaa imaluunniit neqeroorfigineqarnissaq oqaloqatigineqarsinnaanermi immaqa ila ilaqutariittut tamakku arlaannik pisumut qanoq ila suna tamakkua assigiinngitsut. Tassa amigaataasinnaapput. Tassa uanga isumaqarsimagaluarpunga peqqikkallarama. Napparsimaleruma ikiortissat takkussuutissapput. Sunaaffa taamaaqqajanngilluinnarpoq nunatsinni naamerluinnaqqinnaaq. Nunatsinni peqqinnissaqarfik taama siuarsimasigiunanngilaq ullumikkut naamik. Ataasinnguamilluunniit ikiortissamik uagutsinnit saaffiginnittoqarsimanngilaq taamanikkut. Ilaquttakka tarnimikkut annertuumik eqqugaapput. Ataasinnguamilluunniit tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqatigineqanngillat. Taamaattorli allat kammalaatima ilaat uattut aamma nappaateqalernikuusoq Danmarkimiinnermi nalaani tamakkuninnga oqaloqateqarlunilu pisimavoq ikiorneqarlunilu. Taamaammat nunatsinni uagutsinnut napparsimalertut immaqa sullinneri suli pitsaanerusinnaasut isikkoqaraluarpoq. Ajoraluartumik tassa taamaappoq. Aamma taanna immaqa ilaatigut siunertaasinnaavoq uuma ullorsiutip allanneranut imaluunniit. Suu, tassa uanga uani aamma takutikkusussimavara taamatut nappaateqaleruit. Imaanngilaq ikiortissatit automatiskimik imaallugit takkussukkumaartut. Kisianni qanoq illit qanoq iliuuseqartariaqarputit ila. Uanga oqaloqateqartarsimavunga isumaginnittoqarfimmi naak aana silaga sussaanngitsoq ila imatut paasinnissinnaarpianngikkaluarlunga ila sorsuuteqarniarsarisimavunga taamanikkut kisianni tassa. Taanna nunatsinni paasiguma napparsimaniarlunilu sorsunniarnersuaq taanna assorsuaq nunatsinni assut ilungersunarpoq. Taamatut atorlugit. Qanormi ililluni inuk napparsimasoq, soorlu illit uppeqqajaasoq qanoq ilillutit tassami. Tupinnarpoq taanna, taamatut nalaataqarsimasinnaanerit. Suu, aamma uanga tupigeraarama taamatut isumaqaraluarama oqarnittut ila napparsimaleruma ikiortissakka takkukkumaarput. Kisianni taamaattoqanngilaq. Illit nammineq saaffiginnittussaavutit tassa taamaakkami aamma ila allatut ajornartumik taamaassimagunarpoq. Kisianni inuttut uagut soorlu uanga aanaartoortutut uattut ima nunatsinni immaqa ikiorneqarneri pitsaanerusutut isikkoqarsinnaagaluartutut ippoq. Ullorsiutip suliarinerani allatigut ikiorteqarsimavit? Annertunerusumik ikiorteqarsimannginnama tamaallaat aasaq manna inuuissiornissamut tunngatillugu qatanngutinnguaq Akulleq tamaaniimmat tassani misissortippara kukkuniartillugu annertunerusumik imatut ikiorteqanngilanga, tassa nammineq uanga computerinnguaq bærbari atorlugu tassa kisimileraangama, kisimiikkaangami, kisimiinnerusarami eqqissigaangama fjernsyni tamaasa qameraarlugit kisiassaallugu tassani saallarujoortarpunga tassa. Tassa talerpiata kisiat atorakku allakkama tassa ila una saamiga qanoq nukillaangajusakkami, nukillaaqanerikkuunermi kingorna assut. Atorsinnaannginnakku immaqa oqaannarmik pitsaanerussaq. Taamaammat talerpiga una nukittunerummat taanna kisiat atorlugu tassa allattarpunga. Tassa ilaanni ingerlarsorlunga perusukkaluartut immaqa kisianni pissuma oqarfigisarpaanga tassa. Unittarpunga taavalu tassa qasuaagama tassa unittarlunga allatuarnerlunga. Qanoq kaammattuutissaqarpit naggataanut illit soorlu taamatut ilaqutaalluni nalaataqaraanni? Soorunami illoqarfimmi assigiinngissimassaq. Tapersersorneqarnissaq taavalu tassami. Tapersersoqatigiippugut ilaqutariittut ajunngitsorujussuuvoq taanna. Kisianni ilisimasaqarnerusunik immaqa avataanik qanoq tassami. Soorlu oqarneratut nammineq sorsulluni. Sukuju tamakkua immaqa. Soorlu una amigaatigisimavara uanga soorlu ilaquttat nassuiaanneqarsinnaanerat imatut. Aluu ittoq siullermikkuminngaanniit imatut inuulerpoq allatuarneqaaq tassa. Taamaammat aamma makku mianersuutassasi. Aamma makku ilikkagassasi tassa taama immaqa taamaammat. Taamanikkut nukarlinnguaq, paninnguaq nukarleq. Allaat kukkuagama oqartarpoq. Ataa sianiippallaarnak ila. Uffalu siani kukku imaqalu. Tassami nassuiaanneqannginnami naluamiuk ila ataatani taamaattunngortoq ila taamaammat. Taamaattoq sakkortoorujussuupput uani ila. Asasami paninnguami taama oqarfigineqarneq. Immaqa taava oqaloqatigineqarsimasinnaagaluarpugut ila. Aajuku kinguneri aana uku sianiissavasi taamaattussanngilaq ila. Tamakkorpassuit. Aqqa taamatut nalaataqarneq, nalaataqarninni suna immikkut illit maluginiarsimaviuk? Suna illit immikkut maluginiarpiuk, suna arlaatigut kaammattuutissaqarpit? Tassa taanna immaqa nunatsinni ikiueriaaseq taanna immaqa arlaatigut missilaagassaassasoq isikkoqarpoq. Tassami internetsimi atuaraanni tamakku Danmarkimi qanoq pisortut, soorlu Danmarkimi uagutsitut aanaartoorsimasut peqatigiiffeqarput, immaqa kattuffissuaqarput ila. Tassuuna massakkut uanga ilaasortanngornikuuvunga taamaammat neriuppunga ilaatigut tassa taanna sullissineq immaqa nunatsinni pitsaanerusariaqartutut isikkoqartoq eqqaalera taamatut. Uanga imatut ullumikkut allanut naleqqiullunga ajunnginnerusutut isikkoqarpunga ila. Allaqarpoq nukillaavissimasut susinnaajunnaarsimasut taamaammat sullissineq taamaattunut inunnut pitsaanerusariaqartutut isikkoqarpoq. Uani eqqaavat aatsaannguaq eqqaavat soorlu taanna støtteqarnerit. Tassa tapersersorneqarnikuugaluarpunga siusinnerusukkut tamaat tikeqqaarama taamanikkut støtteqarlunga tassalu ingerlaqatigisartakkanni ullut tamaasa ila. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani taakkua atorunnaariartuaarsimavakka. Taassuma saniatigut tassa ergoterapeutera aamma tapersersortigilluariarakku taamaalillunga tassa isasalerlugu silattuariartuaarsimavunga assut qujanartumillu. Massakkumullu namminiilerlutit. Tassa ullumikkut nammineerpunga tassa ikiorneqarnanga nammineq uanga ingerlasarpunga. Qujasarpunga iganeq uanga nuannarisorujussuugakku, iganeq puigorsimannginnakku ullumikkut iganiarsarisarpunga suna tamaat eqqumiitsunngorlugu, mamartunngorlugu igasarpunga siusinnerusukkut. Oqartarpunga aamma soorlu siusinnerusukkut soorlu naasut nuannarisorujussuugakka. Kisianni ullumikkut soqutigiunnaarsimavakka imatut. Siullermik kaagiliorneq, naa, inuunerma, naa, inuunerma qaratsama qiagaat kaagiliorneq. Kisianni ullumikkut kaagiliortarpunga ila nuannarerujussuaq kaagiliortarpunga. Immaqa qarasannittut aaqqissaaq. Tassa imaappoq, taama nalaataqaqqaarninni oqaatsitit inuuneq isumaqaruttuttut illuni. Massakkut uummaqqissimasoq massakkut. Tassa neriunnera assut pigisimavara ila qanoq siunissami neriunnera nikallernaveersaarlunga pivunga ila. Arlaannik nalaataqaraangama nuanniitsivik tassa oqarnertut illikariarlinnarlugu aqqusineq ingerlaarfigeqqilertarpara. Qujanaq, qujavunga isersimasorisannut, taamatut avitseqatigisinnaagatsigut aamma atuagassiaq kalaaleq saqqummeqqinnissaanut qilanaarpugut allassimasavit atuaqqinnissaanut. Isiginnaartunut unnuk manna qujanaq isiginnaarsinnaagatsigut.